Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра инаҷыданы ихацыркуп ателепроект ҿыц. Уи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазтәи арадиодаҟьа «Агәыӷра» ашҟа иаашьҭыз асалам шәҟәқәеи арадиоҭыжьымҭақәеи раԥхьара иазкуп. Аибашьраан мрагылареи мраҭашәареи ҳәа еиҩшахаз аԥсуа жәлар ахәҭакахьала, жәабжьла реимадараҟны Аԥсуа радио иалнаршаз ахәашьара уадаҩуп. Асалам шәҟәқәа еиқәлырхеит уи аамҭазы адырраҭара мҩаԥызгоз Людмила Цубехиа. Ҳара ҳазыӡырҩып 30 шықәса раԥхьа иҩыз ацәаҳәақәа. Ҳаҭыр зқәу Аԥсуа радио аусзуҩцәа, раԥхьаӡа акәны сыгәҭыха шәымаздоит, сагьшәыҳәоит радиола абарҭ сгәы икылхо, сеимыздо сажәақәа дшәырҳарц, Аԥсуа радиоазыӡырҩцәа. Август 14 рзы Аԥсны ахәыҷы аӷа млашь дыцәгьахәыцуа даналалаз инаркны, Очамчыра араион ақыҭақәа зҭагылоу ахлымӡаах зегьы ижәдыруеит. Хаҭала сара Баслахә ақыҭа сынхон. Уажәы ари ақыҭа ду аҿы еибго аснариад хы змаахац ҩныкгьы ыҟам. Иахьагьы уахагьы ҿааихак ҟамҵаӡакәа, еиуеиԥшым аснариадқәа рыла иалахысуеит Баслахә, Маркула, Ԥақәашь. Абарҭқәа зегь сзырҳәо сқыҭа, сыуаажәлари рыбзиабара роуп. Сара сеибан, исааӡон хҩык ахшара. Схәыҷқәа раб дыршьит 15 шықәса раԥхьа ақырҭуа милаҭ иреиуоу аӷьычцәа, дызхыршьаазгьы ихатә малуп. Убри инаркны ԥҳәысеибак лаҳасабала исааӡеит сыхшара. Сыҷкәын Мурман Матуа дреиҳабын, дшеиҳабыз еиԥш даасывагылеит анхамҩаҿы. Аҭаацәара далалахьан, диман ӡӷабк, 10 мыз зхыҵуаз. Аибашьра ианалагоз ҳазыԥшын еиҭахгьы аизҳара. Ақырҭқәа қәылацәа аӷьычцәа имлашьуа аԥсуаа рмал анеизыргоз август 22 руха иҟалеит Мыркәыла ақыҭан ӷәӷәала раԥхьатәи аидыслара. Уи ақыҭаҿы сара сҭаацәа, сашьцәа, сыуацәа зегьы нхоит. Ари еиԥш ҟалеит ҳәа аниаҳа, Баслахәынтә амҩа ааихҵәаны, сцаны иҟоу еилыскаап ҳәа аҩны ддәылҵит. Изларҳәо ала, ақыҭа арҳәразы амашьына ласқәа рыла иаауаз ақырҭцәа дакны дыргеит, харада-барада дагьдырӡит сыҷкәын. Убри инаркны уаҳа ихабар џьара иҟам. Исзынхеит иԥшәма хәыҷ Воуԥҳа Мадина ҩыџьа лыхшареи лареи. Сзыниаз атәы Тҟәарчалтәи ателехәаԥшрала иҟаҳҵеит адырра, аха уигь лыҵшәадахеит. Ана-ара иӡбахәқәа ҳаҳазшәа, аха уаагь сгәыӷрақәа зегьы еиҭах илыҵшәадахеит. Сшәыҳәоит сеилышәкаарц, аԥсадгьыл хьчо егьырҭ игәылацәа, иашьцәа зегь реиԥш иабџьар кны дҭахазҭгьы, анык ишыҟалҵаз еиԥш, сгәы сырҭынчуан Аԥсны иԥсадгьыл ихы шақәиҵаз, аха сыҷкәын Мурман Матуа иҵшьа џьашьахәхеит. Абар жәымзы ҳарҭоуп, еилкаа ҳәа акагь ҳамам. Издыруада, сгәырҩақәа џьара хәарҭак аманы иҟазар, сшәыҳәоит акыр иаԥсоу арадиоусзуҩцәа сыбжьы дшәырҳар иахьынӡанеиуа. Издыруада, џьара аӡәыр иӡбахә иаҳахьазар, ма џьара инкыланы иҟазар, ма еиҭнырыԥсахлаз рахь аӡәыр дибазар. Сабацари сара рыцҳа, гәыӷралеи гәырҩалеи адәы иқәхаз? Ҳаҭырла шәара шәахь, зхабар еилкаам Мурман Матуа иан Агрба Ира, маи 8, Баслахә. Аҳәара ҟасҵоит. Сара Шәырдлаа Константин Тота-иԥа сиит 1932 шықәсазы. Сара Ҳџьынџьтәылатә еибашьраан салахәын. Сыҩны Аҟәа сынхон, улица Ҷанба, Беслецкая, первый тупик, дом номер 8. Август 14 рзын Кындыӷ ауҭра сыман, избоит ҳәа саан, сыԥшәма, сыҷкәын аҩны иҟан, сахьааиз Аҟәаҟа цашьа сзыҟамҵеит, амҩа ркит ақырҭцәа. Цәгьала Кындыӷ амҩа еихҵәаны, Кәтол саб иаҳәшьа лыҩны 10 мыз ҵуеит Кәтол сыҟоуп. Сыҷкәын раԥхьа Аҟәа ианалала, убра дрылагылан ҳәа сарҳәеит. Сан лыла иабомызт, инвалид актәи агруппа лыман. Иабацеи, иабаршьи сыздырам сыҷкәын, Шәырдлаа Автандил Константин-иԥа, уи дахьыршьыз сыздырам. Тҟәарчал снеин сразҵааит, ашәҟәы ҩны ирысҭеит, аха сыԥшуп, ушьҭа мчыбжьык ҵуеит, аҭак ҳәа егьыҟам. Сшәыҳәоит сҭаацәа ахьагаз аилкаара. Шәырдлаа Фениа Иаков-иԥҳа, Шәырдлаа Сониа Платон-иԥҳа, Шәырдлаа Мимоза Константин-иԥҳа. Сара сыҩны ерманык Аҟәа далҵны дааит, исеиҳәеит, уахьынхоз уҩны ахыб еилажьуп ҳәа. Ҳаԥсуара сыманы сшәыҳәоит, шәысзазҵаарц сҭаацәа рхабар. Сара садрес: Очамчыра араион, ақыҭа Кәтол, Касланӡиа Қарбеи Ҭарсхан-иԥа иҩны, аномер 173, аулица Аԥсны. Акыр иаԥсоу ақыҭа Аԥсара инхо Уанаҿа Нармин, Қацәа Озгьур, иан Ақәаҩба Саадаҭи Меҳмеҭ Агәхаа иан иаб. Шәара шәыҷкәынцәа ирылдыршоз даԥсыуамзар даҽа милаҭк илшомызт. Еиҳараӡак шәыҷкәынцәа ирыгәхьаау шәара шәаара атәы цқьа иахьшәарымҳәаз ауп. Уи даргьы гәҭыхас ирымоуп. Шәара шәакәым, ҳаргьы даараӡа ҳрыцәшәоит шәыҷкәынцәа хәыҷқәа аибашьра аилашьыкьымҭазы иахьааз, аха ишәцәаҳӡом, ҳауаажәлар рҟны ҳазлоу аҳаблаҟны ҳаргьы ҳхы ааҳамхабзиахеит ҳажәлантәқәа имшәа-имырҳа еиқәных бџьарла еибашьра иахьааз. Ҳара ҳаҷкәынцәа ҳааигәара ишыҟоугьы ргәырҩа ҳагоит, шәара шәҭыԥан ҳара ҳаҟазгьы ҳахгара цәгьахон хымԥада. Аха аԥсадгьыл абзиабара иунамырҟаҵо ҳәа иҟоузеи? Шәара ижәдыруеит ҳадгьылда ҳаԥсҭазаара акгьы шаԥсам. Урҭ рыҷкәынцәа рашьцәеи дареи Аԥсны еиқәдырхоит, аԥсуа рфырхаҵарақәагьы шәаҳауазар акәхап. Ижәдыруаз шәыҷкәынцәа Озгьури Меҳмеҭи урҭ ирыцаази рыхәҭа шалоу Аԥсны амца иакыз арцәараҿы. Ажәагьы ҳарҭеит рыԥсы-рыԥсынҵы Аԥсныҟа ишхо наӡаӡатәи рымҩа. Уи шәара шәацәгәаарым, ижәымдыруеи ажәаԥҟа аӡы хьышьҭрахь игьежьуеит ҳәа? Озгьур иан Нармин, цәгьа быгәхьааигоит, бхабаргьы издырӡомызт, саҳәшьцәа салам рысҭоит. Лассы снеиуеит Аԥсны, аиааирагьы лассы иаагоит. Сан, бымгәырҩан, сашьцәа срыцуп, сыԥсадгьыл аҿы сгылоуп сыӷәӷәаӡа. Сыжәлантәқәа рацәоуп, саҳәшьцәа рацәоуп. Уажәы былақәа сырҭаԥшуеит, сбыҳәоит бымҵәуарц. Озгьур Қацәба, саҳәшьа, бызбашәа сҟалеит Ҷлоу данызба Ирма Қацәԥҳа. Ада Ԥазара иатәу ақалақь Кәызлук инхо Меҳмеҭ Агәхаа иани иаби гәхьаас шәимоуп. Иаҳәшьеи иашьеи Али дшәыҳәоит ҷыдала шәылхылаԥшларц иаҳәшьеиҵба хәыҷы Гениуль. Уи макьаназ дхәыҷуп, илзеилкаарым шәара шәеиԥш исыхьчо суалԥшьа ахьынасыгӡо сыдгьыл гәакьаҿ шакәу. Сан Саадеҭ, бара мыцхәы бгәы ԥшқоуп азы ибасымҳәеит абџьар ахьеиларҵоз сышцоз. Ҳара арахь ҳанаауаз абас еибаҳҳәеит, аҭаххаргьы ҳаԥсаанӡа ҳашьцәа рҿы ҳаибашьуеит ҳәа. Иахьазы ҳусқәа цәгьам. Арахь ҳааижьҭеи аԥсшәа зынӡа еиӷьны иаҳҵеит, уимоу, аурысшәагь ҳаҳауеит. Уи рыбзоуроуп ачерқьесцәа иҳацеибашьуаз. Уажәазын уахь ҳнеиуеит, аха Аԥсныҟа ҳара ҳамгьежьыр ҟалаӡом. Саҳәшьцәа, сан, саб, сашьа, акы шәысцәымшәааит. Ара акыр еибашьрақәа збеит, аха сгәы еиҭамԥеит, избанзар аԥсуаа ҳахьыҟазаалак ҳашьцәа рацәаҩызаап. Шәгәыдыскылоит шәыҷкәын Меҳмеҭ Агәхаа, Ҷлоу инхо Қацәааи, Ӷәада иашьаҭоу Агәхааи реишьара, зегьы салам шәырҭоит, насгьы иҷыданы шәыҷкәынцәа Озгьур Қацәбеи Меҳмеҭ Агәхааи реиԥш иазҿлымҳауп ҳәа шәзынасыцҳауеит Қацәаа рҭаца Мзиа Кәыҵниаԥҳа. Ҷлоу инхо Быҭәба Алықьса Ҷу-иԥа, аибашьреи аџьеи рветеран, фырхаҵарыла Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсадгьыл зыхьчоз, 40 шықәса реиҳауп Ҷлоуаа ихәышәтәуеижьҭеи. Иахьа атыл аҿы иҟоу иуаажәлар, аҳәса, ахәыҷқәа, абыргцәа аҳақьым ацхыраара риҭоит. Уара аԥсадгьыл ахьчара азыҳәан Аԥсны аҵеицәа рыгәҭа угылан, уеибашьуан, Алықьса Ҷу-иԥа Быҭәба. Ууацәа, уҭахцәа, ҳаҭырла уӡӷаб Бела, уашьа-иԥа Даур, иара убас Гәдоуҭа инхо узгәакьацәа зегьы иудаҳныҳәалоит умшира. Аиааира амш иаарласны иҟалааит. Ҳара ҳхақәиҭратә мшы, ҳаԥсуа жәлар ҳлахьынҵа зыӡбо амш иаарласны ҳаиқәнаршәааит.